Bienvenidos a nuestro podcast de Heráldica. Hoy exploramos el escudo matrimonial y familiar de Darwin Carlo y Roberto Luchoro, pintado por el doctor Antonio Salmerón. Blasón: Escudo de Sinople, una faja de plata, cargada de dos lobos pasantes de sable, acompañada en jefe de un castillo de oro, aclarado de gules, mazonado de sable, acompañado de cuatro estrellas de plata, dos y dos, y en punta de un reencuentro de carnero merino de oro. Acompañado de tres estrellas de plata, dos y uno. Lema: Amor non timet, de sable, con letras iniciales de gules, sobre una filacteria de plata. Ahora profundicemos en su simbología. Este escudo matrimonial y familiar representa la unión de Darwin Carlo, natural de Australia, y Roberto Luchoro, de España, tras casi dos décadas juntos. Los elementos del escudo reflejan lugares clave de sus vidas. El campo verde, o sinople, Proviene del escudo de Guaga Guaga, la ciudad natal de Darren en Nueva Gales del Sur, Australia, y también honra el servicio de Roberto en las Fuerzas Armadas Españolas y en la Guardia Civil. El castillo, tomado de los escudos de Alicante y Talavera de la Reina, representa el lugar de nacimiento de Roberto y la ciudad donde ambos vivieron durante un tiempo. La cabeza de carnero merino también procede de Guaga Guaga. El gules en la puerta y ventanas del castillo se refiere al escudo de Talavera de la Reina. Los dos lobos están inspirados en el escudo de Bilbao, donde la pareja se conoció y vivió durante muchos años, y las siete estrellas simbolizan a Madrid, donde actualmente residen. Las cinturas de sinople, plata y gules evocan recuerdos del lugar donde pasaron su luna de miel. Finalmente, el lema en latín, amor non timet, que significa, el amor no teme, representa la fuerza, el amor y el vínculo perdurable entre ambos.